bizcocho de mami. Aunque es mami la que cumple años, ya yo pedí el deseo, porque este bizcocho está muy lindo y puede ser tres deseos, yo creo. Nena, ¿quién te dijo a ti que ese bizcocho era para pedir un deseo tú también? Eso es. Ese era el bizcocho de mami, bañarte la única vela ahora, la única vela. Nena, pues para que sepas, yo le dije a la muchacha que hacía bizcocho que pusiera nuestro nombre para que supiera mami que era el bizcocho de regalo de nosotras. Y además, el deseo que yo pedí era un deseo justo para mami. Pedí que mami no durara toda la vida. Así que era un deseo bueno. Y yo no creo que mami le moleste que estemos soplando la vela. Además, si la prendemos otra vez, ya ni cuenta se va a dar. Busca el encendedor, vete. Mira, la verdad que tú eres bien cara de guanábana. Justo me molesta, siempre me molesta. Quieres dañar todo hasta el cumpleaños de mami. Eres bien egoísta. No sé ni por qué tuviste que poner el nombre de nosotras. Nada más se tenía que poner el nombre de mami, Christine Abril. No, no nosotras, que es cumpleaños de ella. No de nosotras. Tú eres bien egoísta, sí. ¿Ah, sí? ¿Egoísta yo? ¿Egoísta tú que ni siquiera le mandaste a hacer un bizcocho y yo pensé en ti y ahí puse tu nombre? ¿Ah? ¿Y cogí todo en mi ahorro? Cogí más que un poquito de los tuyos, los que dejaste encima de la coqueta, que eran como 2 pesos. Los restos fue todo mío, que yo no tenía ni por qué decirle que pusieran Fefi. No tenía ni por qué decirle eso. Y qué egoísta. Nena, esos 2 pesos eran para yo usar para la postal de mami. Yo sabía que se habían desaparecido. Yo no sabía que era tu culpa. Eso me molesta, que estés tomando mis cosas. Eso justo me molesta. Parece que tú misma eres una misma cara de guanábana. Por eso que yo le voy a decir a todo el mundo. ¿Sabes qué, Fefi? Creo que debes de hacer justo como este mono. Cállate la boca ya. Vamos a llevarle mi coche a mami y cantarle feliz cumpleaños. Avancemos. Pero mira, no me gustó que ni siquiera le pusiste el nombre. No me gustó eso para nada. Fefi, avanza y vente. Avanza y vente, que ya yo pedí mi deseo y ahora se está acabando la vela. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Viste, mami, espero que te guste mucho porque tienes junto a nuestro nombre para que sepa que tus hijas te amamos mucho. Fefi, qué mentirosa. Mami, esta fue justo mi idea. Fefi, qué mentirosa tú eres, mami, pide un deseo. Los nombres más bellos del mundo. Sí, Fefi, voy a pedir mi deseo. Ni siquiera, mami, ni siquiera terminamos de cantarte feliz cumpleaños, pero no importa. ¿Cuál fue tu deseo? Fefi, el deseo no se puede decir. Es el deseo más que para mami, para el cumpleaños de mami. Mami, pero sí pidió un deseo con ese mismo bizcocho, con esa misma vela, antes que tú soplaras, y ella me dijo el deseo. Deme el bizcocho acá, vamos a comer bizcocho. Mami, que el canto más grande sea para mí porque yo puse más chavos que Fefi. A las 2 le voy a dar por igual si este bizcocho es enorme. Dios mío, qué grande.